Иртнӗ канмалли кун халӑх урамсене ҫӳп-ҫапран тасатма йышлӑн тухрӗ. Ырӑ пуҫарӑва йӗркелекенӗ «Симӗс Раҫҫей» общество юхӑмӗ. Акцие республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти Хӗвеш урамӗнчи вӑрман территорийӗ ҫынсен юратнӑ кану вырӑнӗ. Анчах ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленекенсем хӑйсен хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа пуҫтарманни кулянтарать. Ҫулсерен кану вырӑнӗнчен купи-купипе ҫӳп-ҫап тиесе тухма тивет. Симӗс Раҫҫей акцие МЧСӑн Чӑваш Енри 80 яхӑн ӗҫченӗ хутшӑнчӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва хӑшӗ-пӗрисем ачисене, тӑванӗсене, юлташӗсене те явӑҫтарнӑ. Экологи десанчӗ Хӗвеш урамӗнчи вӑрман территорине тасатса 300 михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗ. Тавралӑха хисеплекенсем Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче те тирпей-илем кӳчӗҫ. Ырӑ пуҫару Шупашкарта ҫеҫ иртмерӗ. Республикӑри ытти районсенче те «Симӗс Раҫҫей» акцие пурте кар тӑрса хутшӑнчӗҫ. Кунашкал акцисем ирттерни ҫынсене тавралӑха упрама тата хисеплеме вӗрентет. Тавралӑха упрасси вӑл пӗр ҫыннӑн ӗҫӗ мар, кашнин тивӗҫӗ. Пурте ыттисене ҫеҫ шансан, паллах, ыррине кӗтме ҫук. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑк илемне упраса хӑварас тесен пурин те кар тӑрса ӗҫлемелле. Кашнин май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Андреев.